¿Sabías que en el siglo XIV brotó una enfermedad llamada la peste negra? Para combatir esta pandemia, los doctores de aquella época usaron un extraño modelo de mascarilla. Estas tenían la forma del pico de un ave, ya que su alargada estructura les permitía introducir hierbas aromáticas, puesto que tenían la creencia que la enfermedad se transmitía por el olor. Sorprendente, ¿verdad? Esto fue ¿Sabías que? Por SP Noticias.